Hello, mienh muoz-doic aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi naaiv Sôn aengx tov ziux douc clip. Sôn mbuo ih hnoi wuonh jai orqc. Yie mbuo, yie zinx duqv ndie daaih se yie zorqv ndie daaih wuonh jai zoux ndie-mbiev daaih nyanc. Yie aengx tov ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz caux zengv yie yietc zungv mbuo mangc oc. Naaiv yie mbuo zoux ndie-mbiev. Naaiv cingx yie zorqv duqv naaiv oc, zorqv duqv nduoh baengh hnangv, maiv zorqv duqv camv. Zorqv duqv nduoh baengh hnangv nor deix. Naaiv maaih hietc baengh nduoh baengh. Deix se ndie-mbiev oc. Mbuo nyei nziaamv maiv gaux lorqc haic se mbuo se dorh naaiv daaih mbuo zorpc zengv wuom peux daaih mbuo hopv, fai se caux zengv orv wuonh daaih, mbuo dorh daaih nyanc ninh la'sic yaauc oc naaiv. Yie zorqv duqv horpc jangx zorqv duqv deix nduoh baengh hnangv orqc. Hitv mbuo zungv caux zengv yie mangc oc. Naaiv yie mbuo zoux. Cingx wuov deix meih aa laanh nyei, wuov deix dienh wuov. Naaiv mienh muoz yie mbuo aengx maaih deix dienh hnangv nor deix orqc. Naaiv, yie dorh nziex ndau. Naaiv, deix se cingx yie mbuo nzaaux wuov caeng daaih. Nzaaux wuov caeng daaih hnangv nor deix oc mienh muoz. Naaiv ninh longx nyei orqc. Korv-fiqv nyei ndie naaiv mbuo zoux duqv kouv nyei. Nor yie zoux duqv nduoh baengh bun liuz mbuo mienh muoz-doic zengc daaih mv deix naaiv. Naaiv se ndie maah, ndie-mbiev maah. Ndie-mbiev maah, kuv jatv nyei. Naaiv dangh an nzengc lorqc. Naaiv ndamv duqv yietc i gen wuov nyungc hnangv. Liouh zeiv an zeiv ndau wuov duqv yien ndau se ninh se mv haih waaic. Mbuo zoux camv nzunc deix orqc. Hitv meih mbuo yietc zungv caux yie mbuo mangc gaax jai oc. Naaiv yie mbuo nyei jai naaiv. Jai hnangv nor oc. Naaiv hnangv gorngv mbuo kungx ganh nyanc hnangv nor mbuo lorz duqv norm jai, mbuo faix-faix norm, fai se mbuo yietc duonx mbuo dorh i buo lungz orv daaih mbuo zouv, zorpc zengv zouv daaih mbuo nyanc. Naaiv gorngv taux aengx mbuo yietc biauv mienh nyanc nor se mbuo aengx lorz nor jai hlo deix daaih zungv duqv nyei. Gorngv taux mbuo kungx yietc dauh ganh ganh hnangv nor se mbuo se maaih i buo lungz nor zungv duqv aqv oc. Mbuo zorpc zengv yietc gen duan ndie se dorh daaih wuonh. Naaiv yie mbuo za'jang hngaqv jangx jai naaiv oc. Norm jai naaiv maaih janx yietv nyic. Lamh deix duqv nyanc loh. Naaiv zoux gau zungv hmuangx aqv, longc wuom mbueix bun ninh zorqv siepv deix. Haaix nyungc? Baac orv kuv nyanc mv siang? Gengh ngorc aqv. Naaiv yie mbuo an ndie naaiv oc, ndie naaiv mienh muoz aac. Naaiv an duqv yietc gen i gen nyungc hnangv. Mv deix naaiv mbuo an camv cung maiv yaauc. An gen maah. An zeiv ba'gan maah orqc. An zeiv se zouv daaih se ka'naaiv maah. Yie mbuo mv sieqv, aav lamh duqv nyanc lorqc mienh oc. Gengh mbaaux oc. Aav lamh duqv nyanc aqv orqc. Ka'naaiv nyanc gorx dorngh maah. Duqv nzunc se zouv aqv. Aav dangh daaih an hei. Naaiv yie mbuo nongc mv deix caeng oc, nongc deix caeng wuonh, ninh maiv cuotv qiex, ninh wuonh daaih orv cingx daaih mau. Wuonh daaih bun wuov ndie dapc toux nzengc orv se cingx daaih. Mbuo naaiv ndaangc oc, mienh muoz, dangh zuoqc yienh daaih aengx ziux bun meih mbuo mangc. Zuoqc lorqc mienh muoz, yie mbuo wuonh duqv yietc nyic ziepc lengh buon zong aqv. Taux ziangh hoc zuoqc yie mbuo zorqv cuotv lorqc. Ndaang haic oc. Kuv haic oc, muangx haic aqv. Cuotv naaiv nzunc. Ndaang haic oc. Zueih ndie qiex. Zuov bieqc duqv lorqc mienh muoz, mangc yie mbuo kuaaiv oc. Mangc gaax yie mbuo nyei ndie naaiv, duqv lauh haic yie maiv qiux video hnangv nor deix. Naaiv yie mbuo naaiv ih hnoi maaih ndie-mbiev, yie zoux duqv i biaa hnoi cingx daaih duqv deix ndie daaih oc. Zoux bun mienh muoz nor yie mbuo aengx zorqv deix daaih. Yie mbuo zorpc zeiv jai wuonh. Naaiv se mbuo haaix dauh nziaamv maiv gaux lorz haaix, maiv maaih kaqv lorz haaix se mbuo se wuov zoux naaiv ndie-mbiev daaih nyanc oc. La'kuqv nor. Ga'naaiv orv zunv zieqv nzengc naaiv. Laih nzauv gaax nyei. Ga'naaiv naaiv dapc daaih orv zungv siqv nzengc. Deix se mbiev nziaamv oc mienh muoz aac. Yie mbuo dauh maiv maaih haaix ndang daaih se mangc gaax heuc hnangv. Zungv ngau eix. Nyanc orv nyaah. Dauh maa bun norm jiex zuiz oc. Nyei oc. Yie mbuo maiv sieqv se oix nyanc orv. Maiv oix nyanc orv horc. Nyanc hnaangx aac, mienh muoz aac. Yie mbuo mbaeqc zieqv dieh yie mbuo nyanc hnaangx loh. Ih muonz naaiv yie mbuo maaih nyungc lai ganh hnangv. Naaiv yie mbuo nyanc hnaangx loh, mienh muoz aac, yie mbuo naaiv maaih norm bun a'mbaaux jiex zuiz, maaih norm bun a'ngorqc, a'ngorqc dongh dauh naaiv. Ngorc eix, hello các bạn nor. Mbaaux eix, xin chào nor mbaaux. Xin chào. Mbaaux gorngv nyanc jiex zuiz louv nor. Mbaaux eix, gorngv kaax. Mbaaux eix, kaaix naaiv mingh doqc gauh-sou, fu'jueiv kuaix daaih maah. Maiv sieqv eix, maiv sieqv naaiv jiex zuiz, gorngv nyanc jiex zuiz louv nor. Wuov nyanc guaax gaam loh. Ziex jangx bun ninh mbuo nyanc liuz hnaangx, ninh mbuo nyanc aqv. Duqv nzunc se taux meih, meih nyanc kaax. Meih seix kaax. Seix aqc kaax kuv nyanc. Orv kuv nyanc. Maaih nyanc. Mienh muoz ceix mbuo nyanc orv loh, yie mbuo maaih orv hnangv, maiv maaih lai orqc. Hopv ndie torng loh. Gorngv gaax. Nor oc, yie mbuo zungv, yietc zungv nyanc loh, mienh muoz. Mbuo naaiv ndaangc oc, bye bye.